Ndakunda kwigira umusesanguzi cyane. Tuko turaraba ngaha anye hariho imuyinga itariki 19 kuri La Casa Resort bazoriha amafaranga 5000, ariko ngahe mu ntara yacu ya Gitega tukazoriha amafaranga 3000. Ndakunda kwigira umusesanguzi cyane. Hari ico wowe ubizi ko twebwe babonye ko tutoriha ivyo bitanu canke? Utazokwishikira azobahovye ibintu vyinshi, kuko Natasha azobereka la Kigori, la Kigori, la Kigori, la Kigori, la Kigori. Hello guys, hello famille. Comme vous le voyez, c'est Bernice Akemassi le micro. Munzi muri Sunny Stars, niho nkorera Sunny Stars, niyo baba yangu, niho nkorera ibintu byiza by'amateka, aho nguma ndabaha ibintu bimeze neza cyane, ndabereka ibintu biba bigezweho cyane cyane muri entertainment. Yes, nko mubizi rero, nama ndabazanira ibintu bishasha bishasha biri update. Today rero ko mubibona ndi ahanye hagati mu ntara ya Gitega, ko mubibona mucebona neza na neza yuko turi ku bintu vya Natasha la namba la bamba la ikigori. Ni igiteramo cyateguwe ngaha mu ntara ya Gitega kizoiteka 20 z'ukwezi uku nyine k'umunani. Cyateguwe n'umuntu w'icubahiro muce mumubona kuri siti za kamera zacu za Sunny Stars. Reka tumwakire tumuyagishe atubwire byinshi vyerekeye kino giteramo ca Natasha, nico twamurondereye. Murazi ko ntigera nanigwa namandabazana ibintu bimeze neza cyane, munkurikirane kuva ku ntango higane gushika ku mere kiganiro. Ndakuramukije. Ni amahoro cyane. Urashobora kubwira abariko badukurikirana ati ni naka? Murakoze. Je ntwa Ntakarutimana Thierry, basanzwe bantazira Combose. Ni Combose tuzi mu bintu byinshi cyane ngaha mu gite aha anye mu ntara yacu ya Gitega, mu ntara yacu nziza, ategura ibintu bitandukanye. Ku bantu bamuzi yahoze arongoye Amicale des Musiciens, n'ubu ko batabizi ariko aritoza, n'ubundi azomwamwize, turamwizeye cyane ko yama dukora ibintu bimeze neza cyane, ibintu vy'amavuta, ibintu vy'amateka. Combose, ni uriko ategura kino giteramo ca Natasha citwa Peace Concert. Kubera ko ariwe bahisemo gutegura kino giteramo ca Natasha, hari abantu benshi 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 bafise ubwo bushobozi bwo kubikora ivyo bintu neza bikagenda bien. Murakoze ko maze ico kibazo. Mbona kuvuga ko barantoye ingene ko babonye ko ndabishoboye. Bumva yenda bishoboye bakavuga bati tegurira ibintu. Koza novuga yuko ndabifisemo n'uburambe. Yego, kandi mbasi cambe barashika nteguye cyane Natasha, ro nikiri nigeze gutegura c'imyaka 3 novuga yuko iheze ese giteramo ciwe. Kuvuga n'ubu rero novuga yuko babonye ko ndabishoboye kandi nibaza ko atagatotsi kojamwo. Ku bantu badukurikirana kuri Sunny Stars TV, wo babwira iki kucerekeye kino giteramo, gitunganyijwe gute, giteguye gute? Igiteramo kirateguye cyane kandi novuga yuko ari igiteramo kitoroshe, kiri mu biteramo novuga yuko atanguje Natasha gukora aha mu Burundi, mu rukurikirana rw'ibiteramo byose agiye gukora muri igihugu cyacu cy'u Burundi mu ntara zitandukanye zose. Murabona yuko itariki 19 azogikorera imuyinga. Ego, igitega natwe ni 20 itariki 20 ngaho igitega iwacu za Rumonga azokora za Makayika n'Uburundi bwose. Rero mu ntara ya Gitega nka capitale politique twarizewe yuko gisa nico tangurira imuyinga n'igitega iwacu, hamindi bikurikire mu rukiyagaragira mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Wowe uriko uravyihweza, urazi abanyagitega bacu ko bitaba ibintu uko bavyitaba, ubona kino giteramo abantu bazocitaba ku bwinshi cyane ugerageje kwihweza kugeza amaso? Cyangwa amaso vraiment abo abantu bahatevye gushika, ariko no bivuga batevye gushika. Yarandembeje kuri WhatsApp wambaza ati none azoza canke ntazoza. Nabwiye yuko ari gada azoza kandi karavyitegurira cyane. Dukunze kubona ngaha anye mu ntara yacu ya Gitega, si mu ntara yacu ya Gitega gusa, ndetse ni mu Burundi bwacu, iyo watumiye umustar canke akaza gukora igiteramo ahantu usanga batubwira ati isaha nizi, ariko ugasanga bigire kuri stage bwije abantu barambiwe barisha amafaranga kugira baze kuraba uwo mustar wabo babarihiye, mugabo bagaca baza kuri stage batevye abantu barambiwe banatashe. Wewe ico ubabwiye iki abanyagitega, bizere iki? Murakoze ko maze ico kibazo. Nababwiye yuko ico kintu mutwaragisezereye ko bivuga kandi Natasha arakunda abafana be murabe. Natasha afise abafana benshi, afise abana, afise abapapa, afise abamama, novuga yuko afise abantu bari mu mice yose. Ni kuvuga gushika kare aririmbe kare, ntagere umwana hava asinzira atamubonye amwiteguriye, canke umwana avuga ati natahe burije, azoshika kare. Kuri ubwo rero twateguye yuko igiteramo neza na neza kizotangura umurimvyi wa mbere, novuga yuko isaha 11 azoba agiye kw'isene. Twakire, yego. Mwakire, mva harimo n'abaririmbyi, murumva twizere yuko harimo n'abaririmbyi b'Igitega, cyane cyane yuko turi mu ntara ya Gitega. Murakoze kubaza ikibazo, nkuko n'abandi bamye bakimbaza ati kuri affiche babona nta baririmbyi b'Igitega bariko. Nibahumure, bariko. Ni kuvuga iyi ni affiche au niveau national kirategura ibintu vyose, ni kuvuga igitembere Burundi bwose azoca hose. Abaririmbyi Igitega bari twarateguye abitwa ba Eizi Mushimerezi zo murabazi, turategura ba Santiana the Rapper murabazi, na K-Way muririmbyi cyane wa kera kandi ashoboye, yahora mu gisagara ca Bujumbura mbwa asanzwe avuka muri ntara ya Gitega, muri komine ya Gitega ya Giheta. Twarateguye n'imigwi ya ibiri ya mbere ya iheruka, navuga kuba iya mbere mu ntara ya Gitega Vyo gutamba. mu mahiganwa y'ibintu by'abantu kuri Centre Jeune. Bijya nyene. Oh, ni kuvuga The Black Swagger na Black Dance nibo bazoba bariko barafasha guteramisha ibi bintu. Ku bafanzi babo rero, ntibagira ubwoba yuko atariho abantu hazoba bahari, hazoba Natasha wenyene. Hariho abantu bazobanza bagashusha abantu hakiri kare kugira ngo igihe cy'isaha 2 nabamenyeshe ko zuzuye neza, Natasha azoba atanguye ku scène kwakira abantu kugira ngo bagende biyumva ko baryohewe. Ndakunda kwigira umusesanguzi cyane. Tuko turaraba ngaha anye hariho imuyinga itariki 19 kuri La Casa Resort bazoriba amafaranga 5000, ariko ngahe mu ntara yacu ya Gitega tukazoriba amafaranga 3000. Ndakunda kugira umusesanguzi cyane. Hari ico wowe ubizi ko twebwe babonye ko tutoriha ivyo bitanu canke? Oya, ndabizi cyane, nakantu yatugiriye. Ni umukunzi w'intara ya Gitega cyane. Iravuze ati jewe ko nkunda intara ya Gitega cyane, ego ni muhinga sindahanse, ndahakunda naho nyene me Gitega hari akandabagirira kanana izo 2000 zibuzeko yeme ko ari bazozisopa, ni bazozisopa zishireko akwire 5000 nk'ahandi, yego. Ku bantu bazoshaka kuza bari mu mihingo yose itandukanye atari ngaha Igitega gusa, bazokwinjira ku mafaranga ngahe? Nta hariho ivya VIP, VVIP, simple cyane? Natashoroheje abantu bose, nta kuvuga ngo VIP, VVIP, biki n'ibiki, gusa bose azoba ari ba VVIP, azoba ari ba VIP bose, azokucara hameze neza hateguye. N'ubundi abantu bose barangana, nta muntu asumba uyundi imbere y'Imana n'imbere ya Natasha n'imbere ya Chombo n'imbere ya wewe. Okay. Akajambo kanyuma wobwira abantu bariko baradukurikirana kuri Sunny Stars TV, agasunika rugi. Nuko nohamagarira abantu bose bari mu ntara ya Gitega ndetse n'intara duhana imbibe ndetse no mu Burundi bwose, utazokwishikira azobahovye ibintu vyinshi, kuko Natasha azobereka la Kigori, abereka ibintu bimeze neza ku buryo bw'uko utazoza azobahovye ibintu vyinshi. Ni ngaha kuri bare ku ngoma, yakora abikurikiranira hafi ku bafise imbuga no ku maradiyo n'ibiki n'ibiki. Akataraza kari mu nyuma, ndabarahiye. Kari mu nyuma. Aho mwavyumvise rero, ibintu cyo mbusa tubwiye n'ibintu vy'akataraboneka, n'ibintu muzokwibonera ku munsi wa gatandatu. Aho ko muvyumvira, Bernice Akimana kuri micro za Sunny Stars, kuri site za kamera zacu murabona ni Bernice Akimana. Mwavyumvise ko hazoba haje la ikigori, la imyembe na Sasha la namba la bamba. Murakoze cyane, mugire subscribe, like, share, comment. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.